Jadi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, kita berjumpa lagi dengan Nuansa Motor ya. Kali ini kita teruskan pembahasan kita tentang cara pasang oil cooler di Honda Beat ini ya. Kalau kemarin kita penempatan level, sekarang kita penempatan selangnya lagi ya. Oke, mari kita ikuti. Sebelumnya rekan-rekan yang nonton video ini silakan subscribe terlebih dahulu ya. Oke, ini punya Satria FU ya. Ini bekas punya Satria FU. Kemudian ininya juga punya FU ini. Kemudian untuk selang, intinya kita gunakan selang yang agak tebal biar dia lebih awet. Kalau kena panas agak tahan ya. Dicari nanti. Ini untuk diameter selang, diameter luarnya itu 13 mili. Kalau diameter dalamnya ini 5 mili ya. Langsung kita pasang. Antara input dengan outputnya sama ini bisa. Nanti harus dites dulu apakah mengalir atau tidak ya sebelum kita pasang. Untuk pemasangan ya, kita tidak, jangan terlalu tinggi pemasangan, karena kalau misalnya kita posisikan di tempat yang tinggi, misalnya di depan di belakang kepala ini, itu kinerja dari pompa oli lebih keras lagi karena posisinya mendorong oli ke tempat yang lebih tinggi. Jadi di bawah saja cukup, kecuali nanti kalau sudah pompa olinya diganti yang punya performa lebih tinggi misalnya. Kalau ini cukup di bagian bawah, di bawah jok saja. Langsung dimasukkan ya. Dihidupkan dulu, setelah hidup baru dites olinya naik atau tidak ya. Hidupkan. Hidupkan lagi. Nah, dicek sampai ngalir. Oke, ngalir ya. Oh, ngalir deras. Baru kita masukkan ke inputnya. Kalau tadi output sudah ya, tinggal semakan selang. Ini kita masukkan. Ini sudah ngalir ya. Oke, saudara ya, demikian, mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.